Gipokde a·kalajimde chonatna kanglea. Na·songni maibaban bien cha·jaengana. Ia pamongo dal·giparang bisong gita donatna ong·ode an·tangtangko man·pajawa da·nangmo salanti. Bisongara bisongni experience-ko niate, bisongni study ka·ako niate, bisongni janggi tanga gimikko experience-rang gapchipaha, uni gimin saksa chadambe ino aganode chibroke gari kaina donga. Mo. Ua dal·gipa baksa tusiatode. Uni gimin an·chingko bik dake da·o dal·atode man·jawa, mo. Mo? Uni giminsa an·chingara ma·sichakna nanga, dol gnian ma·sichakna nanggen, ukosa miksongenga. Saksa teacher indake agana. Uamang poraina sikjamitingna, chong·motan ia adolescence group-o jemangan ong·enga, chadamberang dal·ba dal·kuja, chonaba ong·ja. Uamangara mai dakana, uamang poraina sikjamitingna, aram damo, namiting somoide ma·sichake kam ka·na nanggen. Skulni niamrangko manijamiting, an·tangko gisik ra·ata, mo inora. Skango skulni mitingo bajar salrangode skul china sikja. Skul niamoba period, skangoba period-ko done mena. Gnigipaonide kelkiko chipode. Bajarchi aio. Niamrangko manina sikjaro agre-pile. Poraina arata, skulba arata. Iko aganiko na·songko dakbone agane ong·jane. Mo. Fail-de ong·a dongtaija ade. Porainade ong·taia. Uni gimin uamangni bilsian namen difficult ong·ana. Difficult age ine agana. Namen iko aganaba, iko skiinaba, mandik miting rongo, chadamberangara. Ma·a pakoba manijamitingna. Mijao Turao saksa complain ka·engachim, neme·chikgipako. Tusina napangahani chanchipana, mo, dongaba chipahana, nokningchini. Indiba name sandiora kelkiko emna roang, dongode. Ma·gipa pagipa sengso, ba 12 bajimamo, gate-ona sawa bike salbarana. Nirikjajokode, indiba neme·chikgipa nokchina taipa. Kelki gita gadopilenga brimahana. Ma·gipa pagipakoba manijamiting. Maninggen, oken saken ine uia, skang an·tangtang dakaia dakade. Rorangna ong·ja, TV nina ong·ja, TV-ba songo ge·gnirangsan ong·atpara nina ong·ja, uni gimin man nokningchini do·ga teke kelki gita ong·katangna nangade nangaia. An·tangba dakde dakmana nangarangba. Indakmiting age, mo, indakmiting age ong·a, ia BYO dongparangba rongo. Soda na·simangni age-rang haida sabatingchi badiamaha, an·ching mature ong·kajok, sabarangde namtelgiparangba donga. By nature namtelgipaba dongaia, songpolgipaba dongaia, indiba angna dambade, namen, maina gana, siksakgipa, namen, mo, tongtongna skijakba dakgipa ong·taia. Giljaoba, skuloba, giljaoba gari skango na·chil sala changchekaia. Siksakani gimin. Giljaosan ong·aija skuloba. Skuloba giljao siksaknan doka mantaiko angade. Ua chingni skul monitor ingipa donga. Class monitor. Bian chingni teacher-na report ka·na nangkaia. Bini giljao siksakanina. Chingni teacher-na giljao siksakanaba doktaia. Ani lekka man·jani dokani chakkajachim, ni baian giljao siksakana, marble kal·ana, dokachakchakana. Indakmiting somoi ong·a. Porikkarangode angan nambaten nambataia. Sing·anirango aganchakabide angan ong·ode ong·taia. Giljarangoba, program-rango, Sunday school-rangoba. Gimikna skang skang man·chenggipa ong·aia. Rasong dakna aganenga ong·ja indiba angni nature-ko ma·sichakja ro angni teacher-rang somoi mitimo. Anga saksa ong·anigimin tap chakkabatako uia, anga saksa ong·anigimin na·ching salatako uia. Angni nature-ara dingtangsachim nara mo. Angara tom·tom ong·na man·ja, da·oba angni giljao apsan dake tom·tom achonge ong·na man·ja, dake asonge, dake asonge. Uni gimin anga knajaengade ong·ja mo. Iko aganoba dabatai saksakna advantage ra·a gita bakaia. Indiba angni nature-ara nangko ong·achim. Uko ma·sichake kam ka·na nangenchim. Indakmiting ong·ana rongo chadamberangara, ne? Na·songara. Ba haida on·sia ba adi bakalaha. Nikode maikana, delicate stage ong·ana uamangara. Dingtang ong·roroani sabisiko man·engmitingna. Mo dingtang ong·roroaniko na·songara sabisi man·engana. Tik-tak 11 atao dongtongna minit 5 donge angni bolio. Adolescence mo, indakgipa chadamberangna an·chingara BYO-de kam ka·a. Aristotle-ko anga namnikja an·tangde, somodan chadamberangni gimin comments on·ani bidingode anga biko namnikja. Aristotle-ba mande gitcham, mo skamni mande ong·a, saksa philosopher ong·a. Chadamberangni gimin biade ekdom se galoni sakan songaia. Anga ekdom ibarangkoba chapenga, anga Assam jolde ong·ani gimin. Chadamberangkode Aristotle-de chu·gimikan on·chepesa agan sangaia. Maini aganana, they are full of passion and sexual desires. Ia chadamberangde lek an·chani an·seng na·chok mesao roenggiparangsa. They are irritable, mo. Irritate ong·a ine mingsa agan sangaia Aristotle-de. And prone to being carried away by impulse. An·tangtangni skao man·pakpakangaina chadamberangara. Uni gimin dai, chadamberangni gimin chanchie, chadamberangni gimin agane sko sae nampeni gri. Ia chadamberangni dake daka, ang bosan ong·de ong·de, indiba gitasa Aristotle-de agan sangaia. Na·simangni gimin. Gimin, uni gimin anga an·tangde chadamberangna kam ka·gipa ong·ani gimin, Aristotle-ko namnikja. Un somoio aroba Aristotle-ni somoio chadamberangni gimin scientifically study ka·bijaro. Chongmotan indakgipa chadamberangna maikai kam ka·gen, maikai aganna nanga, maikai skina nanga, katta ra·gijagipa bi·sarangna maidake dakna nanga, uko study ka·bijaro bini somoiora. Uni giminsa biarang dake aganna rongmo. Uni gimin Aristotle-na bate chadamberangni gimin uibatgipade an·chingna ong·aijok. Uiama? Who am I? What will I do in my life? Ua chadamberangde uijamjong da·ode. Angara sawa? Somoda angara sawa ong·gen? Pamong ong·genma, minister ong·genma, pamong ong·genma, teacher ong·genma. Uko uisikujamjong. Angara maiko dakgen, eben angni miksongade ua ong·a, indiba jekoba poraigen, ua gita dake, angade BBS poraina sikachim, indiba BBS nare poraina nanga arata, au siang sikagen, ua gita dake. Poraina galarangba dake dake, da·ode dakade, angade encourage de ka·ja dake. MBBS naba galana, engineer naba galana, agriculture naba galana, veterinary naba galana, naba galana, naba galana. Iko man·jaode ikona, iko man·jaode ikona, iko man·jaode ikona. Na·a maiko man·sina ong·na sikenga? Iko man·jaode ikone mingma. Maibade ong·na sikachimba? Doctor sa ong·na sikachim, doctor sasim saksa bi·sani interest-ara, indiba engineer ong·atna. Kaman ka·jojok bide. Uni giminsa problem ong·engaba, an·chingni a·songara, iaba doctor-na sasim bini full interest-an, indiba maiba ka engineer ong·ata, dormahade man·enga, man·eba cha·enga bini an·tangtangde, indiba maming namgnikon ka·jaojobai. Saobade teacher sa ong·na sikachim, mo janggi tanganio, indiba ma·a dra·e doctor-na ong·atata, beben doctor ka·emna dormahade man·airok, man·ede cha·airok, janggi tangnade suk mahade ong·airok, indiba maikana, bede doctor-ko name kam ka·jajoka, engineer ong·oba bolkon ga·due nijajoka, post-kon, dapen nijoa, cement-kon, rod-kon, problem ong·engaman dakesa. Mo, are sokrosa sokro roangaia. Indiba chadamberangara indakgipa obostama. Puberty ong·ani gimin agan ong·ode aroba mama mo, chadambe me·asani dal·e kutiko maikai ong·a, mai Maidake ong·a. Indiba anga iano tom·tomna sikenga. Ia session-ode, ia session-ko ra·ani ja·mano an·ching ua five point emphasis-ona next session-ode bagen.